Solle mer dann och keen Equipment méi huelen? Och. Dach? Okay. Also just dat wat mär perséinlech kréien. Jo, jo. Und net tauschen do. An net akafe. Ja. Mhm. Heute habe ich ein paar richtig hübsche Sachen für dich. Und weiter geht's. Ja. Is awer opgefall ass. Wat? Ass keen hei schon dout, oder? Hä? Ass den Ding hei schon dout? Ja, mir si gläich fäerdeg mam éischten Akt. Ah, well d'Dier zou ass, awer bannen am Haus ass nach Luut. Oh, du hues nee vergiss d'Luut auszemaachen. Héich do. Gëtt dat? Shooter behënnert déi Attack hei. Bescheuert. Sou, a lo, lo ziele mer mol eng richteg gutt Geschicht, Laurent. Soll ech eng, neen, ah, net ugräifen, deen hat sech verwandelt, ja. Ma dann hat, hat dee sech an der Mëtt an en Elite-Mob verwandelt, déi vill Saachen drop, jo droppen, net looten, Quatsch, jo, déi vill Saachen droppen. Wéin? Nee, dat ass, dat ass League of Legends dat. Giovanni. Voilà, da kommt so eine mir raus. Jo mee Laurent, dann ziel mer lo endlech mol eng Geschicht wann ech dierft. Soll ech schon eng Geschicht zielen? Ma Wat ass denn däi Lieblingsdéier? Oh Gott. Nee, so mer dat elo. En Igel. Hahaha, en Hedgehog. Haha. Ja, keine Ahnung. Just, das hunn ech just spontan gesot, well ech Sonic the Hedgehog eben spontan am Kapp hunn. Okay. Was ass däin Lieblingsdéier dann? De Link vun Legend of Zelda, deen hat ech elo am Kapp. Déi Prinzessin do, déi ëmmer entfouert gëtt, gell? Ja. Dat ass jo de Link. Nee. Ech hoffen, du hues dat elo net eescht gemengt, gell? Natierlech net. Ja, ja. No SMS, please. No, Ech hunn Level up grad. Do ass eng Truh, do ass eng Truh. Hei sat och Steep. Du kanns dach och SMSen tippen. Hä? Jo ech maan se bei bei de Let's Plays wou ech net spillen muss. Nee lo grad, ah ech mengt du häss och SMSe getippt. Nö. Kanns de Video jo kucken. Ech maache just déi Mobs futti déi s du net net kills hei, déi ëmmer rauskrauchen. Oh, hei ass eng lass, hei ass eng lass. Ech raffen ëmmer dat op, wat ech net wëll oprafen. A mir sinn am Krees gelaf. Geet bestëmmt uewe riets weider. Do ass e Pult. Ech hu mat mengem Hardcore Charakter bis elo all Buch, also all all Tagebuch vum Lea. Ah jo. Hey, wow. Ah jo, war ëmmer kucke gaang. Och ganz brav du. Das geht jo weider. Er blickt mich auf seltsame Art an, wenn er mich abgelenkt wähnt. Ah, wat eppes Bloes, hä? Na, eng Gieles. Legendary. Mm. Ja, ja. Ja, ah jo, du muss mech elo mat engem ähm, diploméierten Elektrotechniker am Beräich Energie uschwätzen. Hä? Du muss mech mat mengem Titel elo uschwätzen. Wéi Titel? Ech sinn nach net grad diploméierten Elektrotechniker am Beräich Energie. Nee. Na. Kann man leider keng Let's Plays maachen. Wéi? Jongen, wann der et hei gesitt, dann ass mengen ech vläicht God of War scho fäerdeg. Yay, Wéi scho kommentéiert, fäerdeg? gutt fonnt. Wat fäerdeg? Online. Hä, du, wéi vill Folgen hues de dann nach? Just nach déi, déi mer elo opgeholl hunn? Ja. Nach 100.000 Folgen. Ja, mä 907 A wann dat hei erop ass, dat hei dauert net laang bis dat hei op ass, ne? Ja, dann eben net, mä ass egal. Ass egal. Ja, mä ass et egal. Mi, mi Schwéin. Nee, mi Wurst. Mi Wurst, so. Mi Wurscht. Mi Wurst. Da is scho rëm lauter Mobs hei. Ech mech geheelt. Ech wollt mech guer net heelen. Hues de den schon? Scho laang. Ech hunn dech och scho e puer mol geheelt. Conspiracy Keanu, what if we chose our classes so we couldn't die? Hä? Also Dat geet jo hei net weider, mee egal. Kanns de Meme net? Vum, vum. Conspiracy Keanu. Dach. Jo, wat ass wa mer eis Klasse esou gewielt hunn, dass mer guer net stierwe kënnen? Mhm. Ech fannen awer elo net iergendwéi witzeg oder sou. Hunn ech gelaacht. Ja. Ganz vill. Gutt, mer hei scho gesinn, wéi et weider, wou et weidergeet. Ah, okay, den hab ich schon. Hier, hier unten, in der eisernen Jungfrau. Nee, das war kee Punkt do. Boah, dat nervt mech wierklech mat der Geisteskraft, gell, dat déi sech net reckt. Kriss hei eng Passiv, du halen eng Mantra 7 Minuten an et reckt sech vu selwer. Ah. Awer déi hues du am herno am am Déngen immune. Inferno. Souwäit kënnt e souwisou net. Iergendwann wëll ech en Hardcore Char op 60 hunn. Jo, dat wëll ech. A wann ech just am Pony Level ronderëm versaueren. Oh, albtraumhaft. Oh, mir hueten eppes Gieles. Eng selten Einhandachs mat méi Int, mat méi Vitalitéit, mat méi Damage. Déi kafen ech mer einfach mol, ha? Nee, maach et net! Hei gi mer d'Bichelche sichen. D'Woch. Ja, dat läit do. Ja, mä net well ech nach dobäi sinn. Da loosse mer och d'Mobs agespaart, déi agespaart sinn, oder? Mhm. Spastesch Mobs do. Bin ich schon irgendwie noch gelaufen. Eisensohn. Ech gi lo Pro-Gamer. Streamst du och de ganzen Dag? Hä? Am Diablo. Ech gi Pro-Gamer am Smash Brothers. Ah, kanns du ganzen Dag streamen wéi s du spills? Hä? Kanns du de ganzen Dag streamen wéi s du spills? Ja, well dat esou interessant ass, ne? Mhm. Ech hat gekuckt um um smashboards.com wou wou dann Turnéiere sinn. Déi sinn alleguer mega wäit ewech. Ech wëll iergendwann wëll ech op en esou Smash Bros Turnéier. Déi sinn zu Berlin. Dat notzt en. Jo, nee nee ech mengen et ass nach eent, ech weess net méi wou. War dat keng Ahnung. Ass nach een zu Paräis. Ass jo och esou no. Dat geet awer. Oh, déi hei Dier, déi war op. Darf se kidde goen. Ech hat mir wuel fir vläicht een Enker bei mär ze maachen, sou eppes Klenges. Wéi? Iddi vun der Lu. Wéi? Ech hat mer iwwerluet fir bei mär vläicht sou eppes ze maachen eng Kéier. Wat? Smash Bros Turnéier. Ah. Jo. An der Vakanz. An der Summervakanz kéint ee wierklech vläicht e puer sou lokal Turnéieren maachen. Hm. Bei mär ass jo natierlech rau well wéinst den Déngen. Wéinst dem klenge Fernseh deen huet. Deen huet esou e klenge Fernseh, dat ass scho sou cool. Esou e klenge Fernseh, ech muss eng Leinwand opriichten. Ja. Am Ufank sou eng sou eng mega komesch Këscht wou sou sou klengt Lach ass esou gell. Du kenns guer näischt wanns de dra kucks. Dowéinst muss der schonn op eng Leinwand projizéieren, fir dass de eppes gesäis. Déck blöd dee System am Fong, gell? Also ech wierklech, ech weess déi Schäiss iwwerhaapt kaf? The fuck? Krus de gezielt dat wär d'Format vun der Zukunft oder wat? Mhm. Noob noob noob. I'm so speaking Blödsinn. Ech iwwerleeë mer wéinst déi ganz Zäit Themen, gell? Kënnt mer vir, wéi wann s du einfach just, oh, ech spillen elo. Jo, ech lo grad konzentréiert fir dech net stéieren. Well ech war lo grad am Gaang oder Film opzehalen. Weißt du, ouni mech wär dat heiten sou, sou en, sou wéi et ëmmer am Skype ass, sou wann guer näischt geschwat gëtt an sou jiddereen.